Ka yalehke ISL wa nyngkong duh wa pynman ha Shillong, da pynman ka ynne i miet hapyrdi ka North East United wa ka Mumbai City ha JN Stadium, Polo, Shillong. Ha kani ka yalehke ka Mumbai City da jop ko da 2 la 0. Ka Mumbai da yoh ko u thap nyngkong ha ka minit wa 41 lyngba u Bipin Singh. Ka kol wa ar da wan ka ha ka minit wa 90 plus 2 wa thap da u Lallianzuala Chhangte. Ya kani ka yalehke da wan u sakhi da kiwa boon ki paidbah, heiwa da emlang leh u Montri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma. Yes, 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 yes.